Nyob zoo ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus. Kuv yog Ntsuab Mais, hnub no kuv tshaj tawm rau peb tsoom nam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus tas tam sim no kuv tsev neeg tsis muaj li rau leej uas sawv daws raug tus kab mob 19 tag. Kuv ob nam txiv hab tus me tub yau no ces peb sab zog no ces tuaj nyob rau hauv mom lawm. Ho tshuav li ib tug me ntxhais 3 xyoos, tshuav ib tug me tub li yog 14 xyoos es tab tom nyob rau tom tsev, yog nyob rau tom tsev ob tug tsis tshua sab ces nyob rau tom tsev. Hnub no kuv Ntsuab Mais thov kev pab los yog tshaj tawm rau peb tsoom phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus has tas tam sim no leej twg paub yam tshuaj uas yog tshuaj tiv thaiv los yog tshuaj tua tau tus kab mob COVID-19 no no ces thov tsoom nam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus nej ho pab tshaj tawm rau kuv es muab tso tsev neeg kom tshawb hau los yog coj kub tso tsev neeg, rau qhov kuv twb tshav tej tshuaj tso tsev neeg los twb kawg kev lawm. Rau qhov ntawm kuv tsev neeg ces kuv yeej siv cov tshuaj li yog cov kwv tij nyob rau sab nraum u nyob rau sab tim USA los yog sab tim Canada. Mej tub qha rau kuv tas muab cov li yog tauj dub, qos mos thij, mus rau hmab ab, rau qhav coj ua haus tej no ces kuv twb siv tag lawm tab sis zoo li tsis ntsim rau tus kab mob li. Ho tshuaj txhawb los kuv yeej meem siv ntau ntau yam tshuaj txhawb dhau los lawm hab. Tam sim no na ces kuv ho tshaj tawm los yog has tawm rau peb tsoom kwv tij phooj ywg Hmoob uas yog tsev neeg Hmoob, es nej txhua tus mej paub yam twg los thov mej ho comment rau hauv qab qhov video no es xa rau kuv es kom kuv paub muab tej tshuaj los yog coj lug tiv thaiv rau tsev neeg vim tam sim no tus kab mob COVID-19 no raug rau peb haiv neeg Hmoob los yog raug rau peb ntau dlhau lawm ces tam sim no ces kuv khub nam txiv kawg tswv yim lawm ces tam sim no nyob rau hauv mom dov tawj kuam no ces, dov tawj kuaj no ces tau raug cov kab mob COVID-19 lawm no ces tam sim no kuv li mas ua qhov video no tshaj tawm rau peb tsoom phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus uas yog tsev neeg Hmoob es nej ho paub yam twg uas nej siv yam uas yog yam ntxwm ntxwm rau tus kab mob no no los mej ho qha rau kuv es kuv paub muab siv rau tsev neeg hab. Tam sim no ces sawv daws puav leej yog raug tus kab mob no hnyav heev li. Kuv li mas has peb lus lug tshaj tawm rau tsev neeg Hmoob txhua leej txhua tus. Yog leej twg paub yam twg no los ho sau ntawv rau hauv qab no es kom kuv paub siv, ho yog peb siv yam twg yog yam zoo zoo lawm no los mej ho comment rau hauv qab zaj video no es pab ho qha rau kuv es kom paub siv tej kuab tej tshuaj rau kuv tsev neeg los yog siv rau kwv tij zej zog los yog tuab yam nkaus es thov peb tsoom nam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus, mej tau pum qhov video no lawm los mej comment rau hauv qab es pab xa kuab xa tshuaj los yog qha npe kuab npe tshuaj rau kuv Ntsuab Mais es coj siv rau kuv tsev neeg es kom muaj txaj muaj ntsig rau tsev neeg thiab. Es txawm yog muaj li cas los kuv vam cai sab rau peb tsoom kwv tij phooj ywg Hmoob mej txhua leej txhua tus kev pab lug rau ntawm mej. Es kuv tsis yog vam khom mej, tsis yog kom mej xaav nyaj xaav txaj tau paab rau kuv tsev neeg, tab sis kuv tsuas yog thov yam uas yog mej lub laj lim tswv yim plab plaws kev txawj ntse uas yog mej paub tej kuab tej tshuaj uas mej tub siv rau mej tsev neeg has tas yam tshuaj no yog yam zoo zoo, yam no yog yam zoo zoo es muab siv no los mej ho qha rau kuv es kom kuv paub seb kuv puas rov tau tej yam kuab tej yam tshuaj ntawd coj lug siv rau tsev neeg. Es tam sim no kuv tsev neeg ces peb leeg nyob rau no ho peb leeg nyob rau tom tsev lawm. Es tam sim no no ces kuv khub nam txiv no no ces tab tom nyob rau khu cách ly, nyob rau khu cách ly nyob rau xeev Hua Yaj teb chaws Viaj Nam na. Kuv nyob rau sab Viaj Nam teb chaws, uas yog sab Nyab Laj teb. Kuv lub npe no ces kuv Zeej Mim Sau, nyob rau ntawm kuv lub tsho no thiab es kuv hu ua Ncuab Npais no es thov ua tsaug rau tsoom nam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus. Es hnub no kuv vam cov sab tas mej txhua leej txhua tug yaam uas yog mej paub lawm los thov mej ho muab qha rau kuv hab, es kom kuv paub coj mus siv rau kuv tsev neeg los yog siv rau kuv lub cuab lub yig, siv paab rau tsoom kwv tij Hmoob, yog peb cov Hmoob, txawm yog cov nyob rau qhov twg los yog nyob rau txuj kev cai qub los yog txuj kev cai tshab los yog, kom paab tau txhua leej txhua tug es peb tsoom phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tug yog peb paub yaam twg no los es thov ua tsaug rau peb es kom thov mej txhua leej txhua tug cov nam txiv kwv tij neej tsa, tug hlub tug yau es mej paub los mej ho xaav tes npe kuab npe tshuaj tso rau hauv qaab no rau kuv, es kom kuv paub muab siv rau kuv tsev neeg nawb. Es kuv Ncuab Npais muaj lug tshaj tawm hab thov kev pab lug rau peb tsoom nam txiv kwv tij neej tsa. Muaj le no es kuv Ncuab Npais thov ua tsaug rau peb tsoom nam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tug. Es yog mej hlub txug peb haiv Hmoob los yog mej hlub txug kuv tsev neeg los no ces thov mej sau ntaub sau ntawv rau hauv qhov video no es rau kuv es kom kuv paub muab tej kuab tej tshuaj no coj lug tiv thaiv los yog coj lug paab rau tsev neeg rau lub sij hawm ntawm no es kuv Ncuab Npais thov ua tsaug rau peb tsoom kwv tij.